Nyob zoo na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, hnub no rov qab los ntsib nej lawm thiab. Ob peb hnub no ces pheej tsis tshua xis neej ces hais lus tsis zoo li, hais lus txhaum txhaum qa xwb. Peb tos tos ib xyoos rov qab los txog rau hnub vas me nyem na, ces peb kuj hais peb yog txiv coj peb tuaj noj ntses rau tom dej no. Tseem tab tom tuaj rauv taws thiab, peb cov txiv tsev lawv kuj tseem pab ua ntses thiab. Ces peb cov niam tsev ces peb tuaj nyob no tos xwb. Peb ces tsis muaj ib xyoo lawv coj peb pais nram nroog lawm, lawv tsuas coj peb pais tuaj pem tej toj roob no xwb, tiam sis mas xyoo no ces lawv muab qhov no hlawv kub hnyiab tag, ces nws kuj tsis zoo nkauj li. Peb ces tuaj tom hav dej no es taub ntoo tuaj tuav qaub thiab, ces los chais taub ntoo tos peb cov txiv tsev ua ntses los na. Lawv coj coj me nyuam ces kuj tsis laib los tsom thaum lawv ev ntses los. Tam no ces lawv twb muab ntses hau siav tag, tab tom npaj los rau mov noj lawm. Khiav, khiav, khiav ib pliag tso. Tau me, tau me, khiav. Ua tag thaum lawv xub ev los txog peb xav tias tsis txaus peb noj tab sis mas lawv ua pab pais ev ces pais ev. Tsis yog pais ua npam, lawv yeej ua lawm pais ev yom. Lawv cov lawv qab los ces lawv kuj laib ntau zog ces coj los hau laib ib lauj kaub thiab. Kuv muaj yog phiab ntawd, yog phiab ntawd tas, yuav noj ces nqa lub saud pes ntxuav kav. Txhob daws cov ko no, lawv cov kua ntses nchuav ces nej mam rau. Tsis txhob nej li. Npias, peb tsis muaj tub yim ces coj npias pais tsau dej los hau. Peb rau lub maum qhov cub loj npaum no ci ntses tab sis mas tib co me nyuam ntses me aiv xwb os. Yeej tsis tsim nyog rau qhov cub loj no, ntses loj loj mas thiaj kho rau qhov cub loj na. Tus nram no mob mob tuaj nyob no tsam no tes taw. Hnub no ces cuag tub qaug li. Theej pais twg ne? Kom theej los nqa lub tais pais ntxuav. Pab no ces yog pab pais ua ntses, los tib pab no no ces tseem los nte taws, tab sis mas taws twb kug tas thiab. Nyab npees tuav dab tsi li ntawd ne? Pog Xyo na. Pog Xyo yog, Pog Xyo yog pog Lab los? Pog Xyo pog twg? Pog Xyo ces pog Lab. Lab Vaj, Lab Vaj, Lab Vaj, los nram no Tswb Xyooj hais koj. Aiv Vaj, txhob muab koj nplooj pua ntau ntau, tseg ib daim pua rau cov me nyuam yaus. Tseg daim no. Puv coob no. Hais me nyuam yaus. Hais tias peb cov neeg laus tsis puv no. Seb daim sab pem sib tshooj pem koj. Lav Vas, koj tsis hnov Tsib Xyooj hais koj los? Koj tsis los cov ntses no no ci kub hnyiab tas os. Niam Nkauj Ntsuab los pais nram txiv nraug nab hnub no. Muab coj los surprise. Ua cas ua ntawm yus peev xwm. Kom koj rau rau. Ua niag pam mas. Niag kiag niag pam koj. Nws kuv tsis dai ruam kom tswb los. Mus los saum tsheb saud, nqa mov saud los. Peb las. Lawv tias hnub no tsis haus npias. Peb tuaj sib quas ha. Hnub no nej loj ces nej tuaj pem toj. Hnub no nej loj ces nej tuaj pem toj. Nej qhov cub pob heev. Hnub hnab, hnub hnab tso. Nyob Suav lawv twb muab cov qab noom los yais tas seb lawv nyaj lawv thau los pom. Ntxoog, koj puas noj mov na? Tso ho. Tsheb xij tuaj. Ntxhais, muab qho mov ntawm koj, koj tus ntxhais los. Muab qho mov koj rau. Ntxoog, los tom no, tshem los tom no, nqa los sab tom no, nqa sab tom no. Tos me aib pov, tos me, tos me na, maum Ntxoog. No mas yuav tsij pais zaum yus noj tsuag tsuag. Yus zaum yus ntawm koj kav liam nws twb noj tas nws nyob nws koj. Ruam ruam cas tag. Noj mov, noj mov, noj mov na. Tam sim no ces tab tom rau tiav hlo ces yuav los noj mov na. Txhua leej txhua tus kuj los nrog peb noj mov ua ke thiab. Kav liam nws na Theej. Tsum no hais qhov twg los ruam hab yus ntse ntse. Los los zem lawm, hnub no ces peb kuj tuaj lig lig kawg li, tab sis peb yeej tseem los zem kawg nkaus li na. Peb kuj npaj tau npias tsawg tsawg ces no tus vauv tseem rov qab loo peev los yog hais tias rov qab caij tsheb pais yuav npias nqa tuaj. Ces peb Nws pais koj cia nrog peb nyob ha. Tsis txhob mus mob, tsis txhob mus nkeeg, kom nej cov poj niam los Peb ces los lom zem los tseem muab raws ib niag tsheb qos ua rau peb nkees keeb kawg li thiab os. Kuv mam qhia, kuv mam qhia. Lawm, nyob tus mas txooj. Phoj Meej aw, Phoj Meej aw, neb tsis hais ob tug no muab npias nyuam ncuav pov tseg, ntub tas li lawm. Koj tseem mus liab, mus liab muab npias ncuav pov tseg. Txhob ua rau kuv quas nyiaj poob a. Kuv quas nyiaj poob ntau na. Rau hauv tso. Los los lawm, lawm, lawm. Nej pom no na. Rau rau siab khwv, lawv xyoo aib yog coj peb pais Vias Cas na. Aib coj peb pais Vias Cas thiab pais nram dab tsi hiav txwv no. Laij na, los peb cov txiv tsev lawv kuj coj peb tuaj los lom zem ib hnub no kawg li os. Zoo nej txhua leej txhua tus na, peb hais tias tsis lom zem thiab los tsis hlub peb lawv thiaj coj peb tuaj puag pem hav zoov mas yeej lom zem rau peb tshaj plaws li na yom. Theej na nws yog las, peb yeej lom zem kawg nkaus li os. Tam sim no ces peb tab tom yuav los pais tsev. Lawv raug kuv kawm. Peb tab tom yuav los pais tsev ces peb ces coob mus no tab sis peb pais lub tsheb no. Lawv tias lawv muaj nyiaj lawv yuav Vivo, peb tsis muaj, peb yuav tsheb teej no, tsheb teej thauj lawm peb coob kawg thiab os. Lawv txoj nkauj yam lawv hu li ntawd na, tiam sis mas tsheb teej xwb los yeej thauj lawm peb coob coob kawg li. Rau qhov tias peb tsis muaj ces ib lub xwb ces kuj tsis txhuam peb ces lub no los yeej zoo siab kawg nkaus li. Los, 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 los. Nej leej twg sib hlub rau es Ntxawm Soob pom na? Los es cas kuv ho quaj quaj thiab. Es los, es cas kuv ho quaj quaj thiab. Pab tsaws kuv lub kawm. Pais na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb los sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab na yom. Peb ces peb tuaj lub no los peb yeej lom zem kawg nkaus li na. Peb yeej lom zem tshaj plaws li os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mus peb mam li sib ntsib dua rau xab niaj lawm xyoo na.